Entra con configuración. Ya para aquí arriba. Hay una piedra más. Hay lomito salteado, estofado, revueltas, patitas. Tripulación a bordo, estaremos gustosos de atenderlos cuando ustedes lo requieran. Gracias por su atención y que tengan un feliz viaje. chocolate, que es muy rico. La cerveza negra. Esta.
Gracias. Machu Picchu está ubicado Amiga, olha aqui. Uma pedra de ostra, eles acharam pedra aquela espécie se encontrava milhões de anos antes que chegaram aqui. Deixa eu ver pra ver como é que isso aqui. La cordillera de los Andes rodea Machu Picchu. Ahí son los Andes. Sí, la cordillera de los Andes. Para allá. Si está despejado a este lado, vamos a ver más cordillera ahí bañada con la cultura española o los españoles que estuvieron todo junto. Pero fíjense que hay días que amanece un poquito gris. About these strokes when you hide. I'll get the boat to pick it up. Ну, короче, они не откалывали с гора, находили вот такие валуны, притаскивали, и здесь уже раскалывали на нужные части, использовали. Там сажеров 5, так сказать, 12 периодов. Yeah, so, but like, it looks like... Чинчала.
Muro interno. Chicos, acérquense por acá y miren esta foto. Por acá se encuentra. También estaba el fuego. Señores. Pues no ven nada. Muchos turistas han ido aquí, aunque no han visto ni un muro. 3 metros y no observaban nada. Entonces, eso ocurre en la época de lluvias, desde octubre hasta abril. Pero en la temporada de sequía, si llueve, hay neblina, pero Para todo Cusco entero. Sí. 4 camellos en total que tienen. Entra a configuración. That's perfect. Ready?
Con destino final a la estación de Ollantaytambo. Señores pasajeros, si pasean abordar su tren por las puertas del parque portando su boleto e identificación en la mano. Gracias por su preferencia y viajar con Perú Rey. Que tengan un feliz viaje. Perú Rey, recorre lo maravilloso. Good afternoon, ladies and gentlemen. Umut belki sende kablo. Una estación para bombear agua. Te queda por la parte de arriba. Por tu lado. Mira para ahí, Manito. Mira para aquí arriba. Hay una piedra más que quedamos. Eso para la importancia que tiene. Orilla del tren, corta. Orilla del tren. Taxi.